السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Para jamaah, masyarakat Embung Duduk yang tiang hormati, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat dan salam kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sampai hari niki pelungguh sami masih tekican kesehatan, masih tekican keafiatan, keamanan, yang insya Allah tentunya niki adalah nikmat yang besar. Saq pelungguh sami niki wajib hukum taq pade bareng-bareng syukuri. Karena banyak semeton tiang pelungguh sami saq sampun meninggal dunia dan terputuslah kesempatan beliau-beliau niki untuk mendapatkan kebaikan. Terputuslah jasad-jasad beliau niki untuk menabung kebaikan kance ibadah. Maka bersyukur nyawe tiang pelungguh sami masih dikandung badan, maka kesempatan sisa umur saq tekican siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala niki silaq tepade bareng-bareng mempergunakan, memanfaatkan umur niki pada sesuatu yang baik dan manfaat. Saq paling baik kance paling manfaat irup niki adalah ketika tiang pelungguh sami leq masjid menghadiri majlis ta'lim, berajah ilmu agama. Tidak ada tempat yang paling baik leq bawon dunia niki setelah Ka'bah, Madinah, dan Masjidil Aqsa. Selain daripada ketika pelungguh sami tokol saq maraq niki, kemudian belajar ilmu agama. Sampunan liaq bandingan pelungguh sami niki kance harte bende pelungguh sami, anak pelungguh sami saq ganteng beleq solah. Andin pun Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq zahiran kebaikan pelungguh sami balesan ketika tokol di tempat niki. Tiang yakin walaupun dalam keadaan sekarat dan yakin, seandai dalam keadaan sakit pun tetep taq merangkaq dateng jok masjid niki. Andin pun Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq zahiran kebaikan pelungguh sami. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala merahasiakan kebaikan pelungguh sami yang didapatkan niki sebagai bentuk imtihan, sebagai ujian, sebagai cobaan jok pelungguh sami, apakah bener-bener ketika beribadah niki ikhlas karena Allah Ta'ala atau ndeq. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudian tidak menampakkan kebaikan pelungguh sami ketika datang jok niki. Adeq saq bener-bener ketika datang jok masjid niki khalisan liwajhillah, hanya niat karena Allah, bukan karena niat saq lain. Alhamdulillah, pada malam hari niki tiang pelungguh sami akan melanjutkan pembahasan kitab Maraqil Ubudiyah. Ha, lemaq lamun memang pelungguh sami nggih mele beli kitab, silaq beli kitab. Model mangkin niki yaq tengaji maraq model muzakarah niki. Walaupun ndeq tau kitab, mana-mana tengat ruen be tiang bace niki. Lamun ndaq memang kayun beli kitab. Mangkin kita akan mulai membahas awal pembahasan kitab Maraqil Ubudiyah saq tekarang siq Al-Imam Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi. Beliau mensyarah kitab Al-Imam Al-Ghazali. Tiang yakin saq paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, saq sampun mondok atau berajah ilmu agama, pastin mana-mana wah dengah aran Al-Imamul Ghazali. Tiang akan mulai dari awal. Bismillahirrahmanirrahim. قال الشيخ الإمام العالم العلامة حجة الإسلام وبركة الأنام. Kalimat Bismillahirrahmanirrahim Kalimatul basmalah arba'un. Kalimat petiha bismillahirrahmanirrahim niki araq empat. Bismil Allah, Ar-Rahman, kance Ar-Rahim. Napi basen Syekh Nawawi Al-Jawi, "Fa fiha isyaratun ila i'anatillahi ta'ala ibadahul muslimin 'ala syaitan." Kalimat bismillahirrahmanirrahim niki adalah isyarat ila i'anatillah. Jari isyarat, jari petunjuk tipaq tiang pelungguh sami untuk mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertolongan langan sai? Tentunya manusia niki pasti neraq lupaq dan salaq. Pertolongan atas godaan setan. Karena lamun ite jari manusia, pasti searan salaq. Tiang pun dakaq kene mene pasti salaq. Araq doang tet aran kesandek jari manusia. Ndeq naraq, lamun araq anggep manusia niki diriq bersih, berarti ie cirin ie kotor. Lamun araq manusia anggep diriq wah bersih, berarti cirin ie kotor. Maka pasti tiang pelungguh sami niki araq salaq. Maka kesalahan niki adat ndidik terus doang gaweq salaq. Sekali due Allah Subhanahu wa Ta'ala masih teampuni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengampun. Laguq adeq saq terlindungi, adeq saq irup niki langan awal sampai temate hanya salaq doang saq araq. Atau seandai tiang pelungguh sami ketika gaweq salaq, ndeq naraq baiq irap naq gaweq salaq. Bangge ie gaweq kesalahan. Maka perlu tiang pelungguh sami memohon perlindungan, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bismillahirrahman niki, kata beliau, "Fa innahu qala la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim." Searan setan niki yang menjadi penghalang manusia untuk yaq gaweq ibadah. Ndeq yaq cup setan niki gode manusia, hatta manusia niki walaupun dalam keadaan sekarat. Mangkin pun ketika pelungguh tokol leq tempat niki, tetep araq yang namanya, lamun tande ikhlas karena Allah Ta'ala, tetep salam berusaha setan niki yaq gode ite untuk tidak benar-benar ikhlas. La'atiyannahum, sungguh aku akan datangi manusia-manusia seni, umat Nabi Muhammad ni, min baini aidihim, langan julum langan kagoden, wa min khalfihim, langan mudi langan kagoden, wa an aimanihim, langan kanan langan kagoden, wa an syama'ilihim, langan kiri. Napi maksud? Dalam beberapa keadaan pun, tetep setan niki yaq andil gode tiang pelungguh sami. Jangankan yaq gaweq pegawean saq lengi. Jangankan ite yaq gaweq pegawean saq lengi, jelas setan araq di sana. Gaweq pegawean solah pun tetep setan araq. Allahu Akbar, ni sembahyang. Ha, lamun nyeken lueq dengan jaq, Allah, maraq khusyuk tanpa dan di paling khusyuk. Lamun nyeken leq bale jaq, kisap sembahyang. Lamun leq julun dengan lueq jaq, khusyuk dan sembahyang. Lengkap rakaat masih solat sunnah ba'diyah qobliyah. Saq biase lamun sembahyang mesaq leq bale empat rakaat ni semenit, ketika leq julun dengan lueq berubah jadi 10 menit. Maka niki ciri-ciri. Setan niki berembe jaq entan pasti datang. Dengan nine tipaq semamen, berembe entan berusaha setan, berembe entan aden saq dengan nine dait mame niki pisah. Menopun mame jok senine, melet merariq malik, nggih. Engat ruen senine, Demen engat dengan nine saq lain, solahan dengan nine saq lain. Karena kance senine bedait bilang jelo. Maraq unin bahasa jaman-jaman, pendaq kunin kan. Demen engat dengan nine lain, alah, solah ruen. Pasti niki langan setan. Kemudian beliau mengatakan melanjut, فأعطاهم الله تعالى هذه الكلمات الأربع لئلا تضرهم وسوسته. Tebeng te kalimat Bismillahirrahmanirrahim siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ni, adeq ndeq mudarat siq was-was tiang pelungguh sami. Adeq ndeq mudarat. Napi misal, yaq tegaweq barang solah, awali kadu bismillah. Untuk menghilangkan was-was setan niki. Lamun wah setiap pegawean niki kita awali siq bismillah, maka jauq setan niki. Misal pelungguh sami dateng jok niki langan bale, "Bismillahirrahmanirrahim," niat kaq lalo nuntut ilmu. Maka telang setan niki. Engkah bani yaq gode pelungguh sami. Telang was-was niki. Ketika tite yaq ngaji, "Bismillahirrahmanirrahim." Bismillahirrahmanirrahim niki adalah pembuka segala sesuatu. Segala sesuatu kebaikan, nggih, pegawean saq solah, lamun ndeq teawali siq bismillah, kurang barokah. Yaq meriap, awali kadu bismillah. Yaq kance senine pun awali kadu bismillah. Dendeq yaq langsung-langsung doang. Adeq saq barokah. Yaq melalo ngaji, awali kadu bismillah. Ye bun barokah. Ye but mauq perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye but mauq pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإشارة أن معاصي المؤمنين في أربعة أوجه. Kalimat Bismillahirrahmanirrahim niki adalah isyarat bahwasanya maksiat dengan Islam niki, maksiat orang-orang yang beriman niki berasal dari empat penjuru. Napi empat penjuru asal muasal sebab maksiat hamben Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan-dengan saq beriman niki? في السر والعلانية والليل والنهار. Taoq maksiat manusie niki tedoq-tedoq. في السر والعلانية. Taoq girang maksiat manusie niki leq tempat terbuka, nyate tan gaweq maksiat, ndeq naraq ilaq. والليل والنهار. Taoq girang gaweq maksiat kenjelo kemalem. Jarin kenjelo kemalem, tedoq-tedoq kance tersembunyi, kance terbuka tan gaweq maksiat, untuk terlindung tiang pelungguh sami langan empat aujuh niki, langan empat sebab penjuru maksiat niki, maka bentengi tiang pelungguh sami niki kance ucapan napi, ibu-ibu? Bismillahirrahmanirrahim. Yakin tiang dakat ndeq tao ngaji, pasti ntaq tao sebut bismillah. Ye siq kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaq jari tanden pelungguh sami niki dengan selam. Anden taq pun ite hanya tao zikir Bismillahirrahmanirrahim. Ndeq tetao ayat kursi ye belo laloq. Ndeq tetao yaq suratul Baqarah ye belo laloq. Boq enggaq ketaoq kaku Bismillahirrahmanirrahim. Anden pun yaq istiqomah hanya karena Bismillahirrahmanirrahim. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ucap Bismillahirrahmanirrahim. Bisa jadi niki salah satu sebab umaq tangkat siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari aulia Allah. Karena napi? Utlubul istiqamah wa la tatlubul karamah. Istiqamah nikilah saq teboyaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq napaq hanya karomah niki doang. Boyaq keistiqomahan karena Pelungguh sami pasti muika. Berembe ulama-ulama saq laeq. Berembe entan ngajahan Guru Siah. Berembe laeq entan ngajahan Guru Yusuf. Kalau mungkin tiang saat niki kan belum lahir, nggih. Apakah saq mun ajahan siq guru-guru tiang pelungguh sami niki saq tinggang-tinggang apa saq mudaq-mudaq? Hah? Saq mudaq-mudaq teajah te. Ndeq tuah teajah nane te apal surat Al-Baqarah, ndeq tuah teajah. Nane ya tebahas kitab-kitab saq beli ndeq tuah. Barang care tuduq entan teajah. Care bersuci entan teajah. Care sembahyang, care bezakat entan teajah. Ya kembe para ulama-ulama, guru-guru tiang pelungguh sami niki bun ajahan hal-hal saq sederhana maraq niki. Sipat 20 mun ajahan. Ya kembe bun ajahan hal-hal saq sederhana niki. Karena hal-hal saq sederhana niki adalah awal mula untuk mendapatkan hal yang lebih baik, saq lebih luas no. Ndeq mentaoq pahami agama Islam niki secara besar, secara lueq, secara luas, lamun mandeq awalin isiq hal-hal saq sederhana niki. Hal-hal saq fardu ain niki. Maka kemudian, فأعطاهم هذه ليغفرها لهم بها. Maka bismillahirrahmanirrahim niki, nggih, ande ente ite jari manusia, basen Al-Syekh Imam Nawawi Al-Jawi, ande ente ite ya gawe salaq, pasti ente girang gawe salaq. Ande ente ite girang lupaq, mbe leweqan zikir kance lupaq te, Ibu? Mbe leweqan zikir kance lupaq te? Ah, nikilah. Pasti teleweqan lupaq dibanding inget. Ah, mungkin yaq tekena Allah, Allah, atau la ilaha illallah, atau misal ite atur napas, zikir napas lah unin nggih. Atau mungkin zikir yang terus menerus, mun sakniki leq khusus taun tebahas misal. Leweqan lupaq dibanding zikir te. Maka barokah fadilah bismillahirrahmanirrahim niki ليغفرها لهم بها. Ye simaq sebab teampunin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sebab barokah bismillahirrahmanirrahim. Nikilah lamun tebahas kitab niki memang belo jarin nggih. Sekediq niki leq kitab lagu pembahasan belo jarin. ثم إن معاني الحروف. Jarin kalimat bismillahirrahmanirrahim niki nggih. Niki hanya pembahasan permulaan niki. Bismillahirrahman niki punya makna. Para ulama mentakwil, ada yang menafsirkan makna bismillahirrahmanirrahim niki, walaupun ada juga pendapat-pendapat yang lain. Beliau mengatakan bismillahirrahmanirrahim niki napi artin? Ia taawali dengan huruf ba. Apa huruf saq pertama bismillah niki? Huruf ba. أن الباء براءة الله لأهل السعادة. Huruf ba niki adalah bara'atun, merdeka, terlepas Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dengan-dengan saq ahli saq bahagia, ahli dengan saq sukses, ahli dengan saq lemaq yaq mauq kebahagiaan. Napi maksud? Mauq tejaminan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi jaminan niki? Jaminan surga. Untuk dengan-dengan saq ahli sa'adah, dengan saq bahagia, dengan saq sukses. Tapi bahagia dan sukses dalam makna Islam niki adalah dengan-dengan saq pacu gawe ngaji, sembahyang. Ndeq napaq maknan adalah dengan saq sukses kance bahagia niki dalam agama pelungguh sami adalah dengan saq lueq kepeng. Ndeq nie. Bisa jadi lueq kepeng lamun pacu sedekah. Laguq lamun lueq kepeng pelit ndeq pacu besedekah, jaq kepeng niki yaq endet lemaq leq api nerake. Due bande niki lemaq yaq endet lemaq leq kubur leq api nerake. nerake. Karena harte pelungguh sami niki adalah titipan. Ndeq naraq tao tebedoe ite manusie niki, ibu-ibu nggih. Ndeq naraq tao tebedoe. Ape jaq bedoe? Lamun yakin tan bedoe harte, coba jauq mate. Ndeq nini. Berarti tande tu memang harte niki sementare. Hanya titipan, menah waktu ite uleq tecabut nyawe, ndeq tao bande uleq harte niki jok dalem kubur. Wassinu sitrullahi ala ahlil jahalah. Api huruf saq kedue? Huruf sin. Bis. Napi kenen huruf sin niki adalah sitrullah ala ahlil jahalah. Tetutup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala jok dengan-dengan saq bodo bebel. Napi kenen bodo bebel, bodo bebel ete? Bodo bebel siq manusie niki taoq nembe ruen dengan saq ciri-ciri manusie saq sukses, bahagie, ahli surge kance ahli nerake. Bodo bebel manusie niki taoq lamun mele tame surge ne gaweq. Lamun mele mauq ride Allah Ta'ala ne gaweq. Lamun mele mauq surge ne, wah te ndeq tebaraq siq para ulama, tuan guru, ibu-ibu. Wah tebadaq. Laguq siq bodo bebel manusie niki meno entan tebadaq, meno entan kedok. Meno entan tebadaq manusie, oh, ya Allah, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Eh, sekalian manusie, tobat ke kamu, ngene. Kance tobat saq nasuha. Laguq ndeq bedengah bae ie, tetep bae irup-irup ke ku, irup-irup ke mu, terserah aku kembeq. Oh, ini kan. Ha? Jari ndeq mele gawe solah. Siq bodo bebel meno entan tetinjukan saq aran kebenaran niki. Maraq basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq aran kebenaran hidayah agama Islam niki maraq model rembulan pada tanggal 14 bulan purnama niki. Siq jelas. Siq nyate saq aran kebenaran agama Islam niki ndeq naraq totaq ragu sedikit, sedikit pun. Laguq terkadang karena kebodohan siq bodo bebel ite jari manusie, bu ndeq temele lalo boyaq. Atau terkadang penyakit ite jari dengan niki adalah ite gengsi lalo boyaq. Demen ie ketoaqan siq paran diriq, demen ie mungkin agak tokohan siq paran diriq, mbuq ilaq lalo nuntut ilmu. Wah, segerah ke koyaq berajah ke jeti masih kodeq tiba ke kuah toaq. Oh. Tidak bi, den bau. Ilmu niki adalah nur. Ilmu niki adalah cahaya. Cahaya niki bisa menembus sujok dade-dade pelungguh sami, walaupun toaq odeq, kodeq, karena kodeq maraq niki, lamun Allah berkehendak sai yaq tao tolak. Lamun taq berajah karena kance karena kodeq, kance bajang-bajang, kalau memang tiang pelungguh sami ite saq jari dengan toaq masih ndeq tao, ya bareng-bareng tokol berajah. Menuntut ilmu niki dakat saq wah toaq niki bukan aib. Malahan bersyukur lamun taq toaq araq tebet kesempatan hidayah mele sadar lalo ngaji. Saq jari musibah niki adalah nun waktun bajang bejoraq doang poroq, demen merari bejoraq doang poroq, demen toaq masih bejoraq doang poroq, akhirnya selawat doang ndeq entah. Niki adalah musibah. Kemudian wal mimu mahabbatuhu li ahlil Islam. Apa huruf saq ketelun? Huruf mim. Napi huruf mim niki? Mahabbatuhu li ahlil Islam. Adalah kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki jok dengan-dengan saq Islam. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala siq bukti kasih sayang niki, memang Allah pengasih jok seluruh manusia eleq dunia. Akan tetapi, sayangnya Allah lemaq hanya untuk dengan Islam eleq akhirat. Ie taoqn terletak lemaq eleq jelo kiamat niki keadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tite leq dunie kan girang tebergumam, ibu-ibu. Ya. Dia nah gawe sembahyang dengan nu kesolah rezeki nu. Mene ruan dengan anu laguq ka solah ruan mene lah. Mangkaq dengan anu kekinges naku jaq kelenging pojo sembahyang misal, ya. Ini ki iya ruan fitrah manusia kan. Demi nengat ruan. Seakan-akan sin paran Allah Subhanahu wa Taala ndeq adil sin paran seakan-akan. Akan tetapi lemaq leq jelo kiamat, nggih. Lemaq tebe buktian, mun tiang percaya, yakin, nggih. Leq jelo kiamat, mun tuah mate, betul kumpulan, iya taun lemaq, "Alaisallahu bi ahkamil hakimin." Bukannya, apakah bukan Allah Subhanahu wa Taala pengadil saq paling adil, zat Allah Subhanahu, lemaq tao teingat keadilan Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan balasan terbaik ojok dengan-dengan Islam saq pacu, dan sebaliknya akan memberikan balasan yang buruk ojok dengan-dengan saq ndeq pacu. Wal alifu ulfatuhu wal lamu latafatuhu. Kalimat alif dan lam niki adalah kelembutan, ketulusan Allah Subhanahu wa Taala. Siq ruen saq aran siq Allah Subhanahu wa Taala niki siq lembut, siq kasih sayang tipaq pelungguh sami. Ndeq uwah tebalas langsung tegaweq salaq, ibu-ibu, nggih. Hah? Ndeq tuah langsung tebalas siq Allah Subhanahu wa Taala. Lamun umat Nabi terdahulu, sebelum umatnya Nabi Muhammad. Lamun laeq umat nabi-nabi saq laeq, lamun gaweq salaq, langsung ie tehukum siq Allah Subhanahu wa Taala. Langsung teriq azab. Laguq siq rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala tipaq umatnya Nabi Muhammad, teundur azab niki. Ndeq napaq langsung tehukum. Ie kembe pun teundur azab niki lemaq leq jelo saq lemaqan. Ketika setelah mate pun temauq. Ie jari kesempatan tiang pelungguh sami saq masih idup. Kesempatan saq tebeng masih idup, mudah-mudahan sendeqman mate mele tobat. Nah. Ande ntaq ite jari bangse atau umat Nabi sebelumnya, misal. Nun tegaweq zina, maaf lah. Gaweq lengi, blek kudet langsung tehukum siq Allah Subhanahu wa Taala. Ande araq genter langsung turun genter niki pelot menolah. Ie entan laeq. Laguq untung ite jari umat Nabi Muhammad. Rahmat Allah Subhanahu wa Taala turun tipaq umat Nabi Muhammad niki, lamun gaweq salaq ndeq tebales langsung. Kecuali, nggih. Araq saq tebales langsung lagi, ibu-ibu. Araq doq tebales langsung. Saq taoq tebales langsung hukuman siq Allah Subhanahu wa Taala niki leq dunie, hukuman jok dengan-dengan saq durhake jok dengan toaq. Enggaq. Lamun araq sopoq dengan saq durhake jok dengan toaq, maka sendeqman mate pasti tebales siq Allah Subhanahu wa Taala. Istilahnya ta'jilul adzab. Lemaq tebales napa ndeq? Tebales malik. Angkaq ie pun niki posisi dengan toaq niki sangat agung di dalam agama Islam niki. Lamun araq dengan atau kena ayat lawan dengan toaq pun niki ndeqn kanggo. Hatta pun dengan toaq ite dalam keadaan salaq. Ande naq dengan toaq pun masih salaq, tetep ite jari kanak ndeq tekanggo gedek yaq sili jok dengan toaq. Kalau menasehatinya iya. Nasehat dengan toaq nggih. Tetep harus nasehat lamun gaweq salaq. Tapi nasehat ndeq tekanggo dengan cara keras. Apalagi sampai yaq sumpaq, wal iyadzu billah. Apalagi sampai mandi runguq. Sirin malik. Dalam keadaan saq maraq mene pun tetep salaq. Anden pun dengan toaq niki siq aran siq, lamun tebahas dengan toaq niki siq belo jari. Anden pun dengan toaq ninaq amaq meniki dengan bali atau dengan Kristen. Mauq kapendeq aku pahale bekti jok dengan toaq siq dengan toaq niki dengan bali atau dengan Kristen. Tetep maq mauq pahale bakti jok dengan toaq. Karena kewajiban ti ite tetep yaq bakti jok dengan toaq walaupun ie dengan non-Islam. Dalam arti yaq bakti pada perkara-perkara duniawi. Bukan ente anak lalu ngaben ya ndeq seno milu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ndeq tekanggo taat lamun berkaitan kance halal kance haram. Ndeq tekanggo ya taat itu lamun berkaitan kance ibadah dait maksiat. Apalagi puq dengan toaq teniki ya agama Islam malik. Haknya sangat tinggi dia. Sampai tersebut siq Allah, siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah Subhanahu wa taala nu dengan toaq entau ndeq inaq amaq. Murken Allah Subhanahu wa taala ndeq murken dengan toaq. Maka sangat aneh mun araq manusia. Lamun araq sopoq dengan aneh niki. Lalon ie boyaq tabarukan lalo jok tuan guru. Lalon ie lalo boyaq tuan guru. Lalon boyaq ustaz lainan. Laguq dengan toaq ndeq nuah. Ndeq nuah seduk ime dengan toaq. Ie jari pikiran tejok ite selapuqne. Kanggo ite pemuliaq dengan tuan guru. Laguq lebih mulie dengan toaq. Kanggo lalo boyaq barokah jok lalo kubur-kubur, kubur napi aran. Kubur Batu Layar, kubur ye Loang Baloq. Yaq melalo boyaq barokah kanggon. Laguq lebih barokah dengan toaq niki. Lamun mele jari wali, ditebaraq. Sampai araq sopoq sahabat Nabi Muhammad. Ndeq napaq sahabat Nabi Muhammad. Terkenal niki. Siaran anak dosit kena? Uwais Al-Qarni. Bayangkan si Uwais Al-Qarni niki, ndeq napaq sahabat Nabi. Laguq ie hidup leq zaman Nabi niki. Ie hidup leq zaman Nabi. Siq melet engkai ie bedait kance Nabi. Bayangkan siq melet bedait kance Nabi niki. Ite be melet bedait masih. Laguq napi? Ndeq niniq lalo bedait kance Nabi. Karne siq ie urus inaqn. Ie urus inaqn. Kance amaqn endah. Inaq amaqn. Terutame inaqn mun urus. Siq ndeq mauq lalo siq cinte nojok Nabi melet lalo bedait. Bayangkan Nabi niki berembe ruen barokah, coba ibu-ibu. Qimmatul barokah Nabi niki. Ie taoqn tutuq barokah saq aran Nabi niki. Mbe malik. Nabi niki sekalin bedoe ie langsung tekabul. Ande taq ite posisi temangkin maraq Uwais Al-Qarni, ande naraq Nabi Muhammad mangkin leq peraye. Ande niki nggih. Buq araq inaq mele te. Inaq mele te nyiken sakit. Buq araq Nabi Muhammad leq to. Kire-kire berembe perasaan ite? Seande ite kurang iman, mungkin yaq tedahuluin Nabi Muhammad. Yaq tedahuluin Nabi Muhammad, buq yaq tebilin lengkak aran inaq. Niki salaq. Maka Uwais Al-Qarni niki mun jagaq inaq, siq melet bedait, sampai meninggal Nabi Muhammad ndeq nuah bedait. Sedih Uwais Al-Qarni ndeq mauq bedait kance Nabi Muhammad. Gare-gare ie sebab jagaq inaq. Tapi perhatikan Nabi Muhammad napi basen, walaupun ndeq nuah engat Uwais Al-Qarni siq Rasulullah, laguq mun wikan siq Nabi Muhammad. Araq sopoq manusie leq Yaman, hambe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq terkenal leq dunie. Ndeq naraq terkenal leq, ndeq naraq dengan kenal. Ie jari pengaret, ape aranne? Onte, ie jauqan mun araq bos, majikan, ie jari tukang oros onte majikan niki. Siq ndeq naraq dengan kenal. Dengan biase. Laguq tesebut siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apunin, manusie lemaq araq sopoq manusie hambe Allah langan Yaman, mene-mene ruen tanden, araq tande poteq leq imen mene tebaraq. Lemaq, lamun dait eno, unin tekene sepesen para sahabat tuh. Pada zaman Abu Bakar, Utsman, Umar, tersebut. Lamun dait manusie nike endeng doe leq ie. Endeng doe leq ie. Ie manusie ndeq terkenal leq bumi laguq langit ndeq araq dengan ndeq kenal. Hanya karena sebab ie bekti jok inaq. Apakah tersebut Uwais Al-Qarni kena ie pacu sembahyang? Hah? Ndeq. Apakah leq riwayatnya tersebut Nabi Muhammad, Uwais Al-Qarni niki karena pecun zikir, pecun lalo tabarukan, pecun lalo jok tote? Ndeq. Hanya karena sekeq pegawean ie bekti jok inaq. Isiq model. Lamun Nabi Muhammad pun ndeq bani lalo saq aran Uwais Al-Qarni siq mulieq dengan toaq. Apalagi no ite, no kene engke. Adeq kesempatan beleq niki, dendeq taq lalo pemulieq dengan laguq dengan toaq te tuah pemulieq. Lamun dateng tuan guru langan jauq, kesolah entan te. Bagus, kita harus hormati tuan guru. Langan jauq wah mene entan. Bagus, kita hormati tuan guru. Laguq keinget, bisa jadi araq setan leq dalem dadem, leq dalem angen, leq dalem atim. Berembe care setan? Pemulieq dengan, laguq dengan toaq ndeq wah pemulieq. Bisa jadi ie siq tergelincir niki gara-gara care saq maraq niki. Maka berembe tan pemulieq tuan guru, lebihan malik tan pemulieq dengan toaq. Berembe entam adon tuan guru ketika dateng solah entam adon makanan segale macem, meno lebih solah entam adon dengan toaq. Karena leq dengan toaq menikilah yaq sebab ite jadi tepemulieq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe ruam tam lalo nuntut ilmu. Berembe-berembe tam ruam lalo yaq lalo ngaji. Yaq lalo boyaq tabarukan. Yaq lalo boyaq jok A, B, C. Laguq lamun lupaq ruen jasen dengan toaq, mbe muah pemulieq dengan toaq, mane-mane besalam, tunas maap jok dengan toaq, minaq amaq mbe muah gaweq, maka masih jauq ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka masih jauq ibadah niki yaq teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauq lain jadi niki nggih. Bapak-bapak dan ibu-ibu sami jemaah yang tiang hormati. Kemudian, wal mimu minnatuhu 'alal mu'minin. Huruf apa selanjutnya? Huruf mim. Apa huruf mim niki? Adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada dengan-dengan saq beriman. Napi pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala niki? Tentunya pemberian lemaq leq jelo kiamat. Pemberian dalam arti kasih sayangnya, pemberian dalam arti lemaq surge tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemberian segala macam nikmat yang tidak pernah yaq terduga, nikmat yang tidak terhingga. Wan nunu nurul ma'rifati fid dunya wa nurut ta'ati fil uqba. Kemudian huruf nun, bismillahirrahmani. Huruf nun niki napi artin? Adalah cahaya makrifat leq dunie kance cahaya ketaatan leq akhirat. Cahaya makrifat leq dunie. Makrifat tentang apa? Makrifat tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makrifat tentang hukum-hukum syariatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di akhirat adalah wa nurut ta'ati fil uqba. Adalah cahaya ketaatan lemaq leq jelo akhirat. Karena lemaq leq jelo akhirat pelungguh sami saq gaweq ketaatan, gaweq pacu, ngaji, sembahyang, wudu. Lemaq niki jari tanden umat Nabi Muhammad niki araq cahaya. Salah satu karena sebab wudu misal. Ie jari cahaya lemaq leq jelo kiamat. Fa'athahuma li'ibadihil muttaqin. Maka yang tebeng lemaq jok hamba-hamba saq bertakwa. Wal ya'u yadullah ay hibbuhu ala ahlil Islam. Huruf ya niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang jaga, yang pelihara dengan-dengan Islam. Qala Syekhul Imamu. Nah, baru mulai mangkin niki. Nggih. Karena pembahasan ya panjang memang niki. Qala Syekhu Abu Hamid Muhammad bin Muhammad ibnu Muhammad Al-Ghazali At-Tusi qaddasallahu ruhahu wa nawwarallahu dharihahu. Amin. Berkata Al-Imamul Ghazali, Hujjatul Islam. Bayangkan, Al-Imam Al-Ghazali niki adalah tegelaran aran Hujjatul Islam. Lamun dengan-dengan saq sekolah, nggih, dengan-dengan saq wah ngaji, pasti taoq araq aran Hujjatul Islam, araq aran gelar Al-Hafiz, nggih, araq aran gelar Al-Hakim, araq aran gelar Muhaddis tu ni tu, araq aran gelar Al-Imam, nggih. Ini gelar ulama. Tapi Imam Al-Ghazali niki begelar Hujjatul Islam. Napi aran gelar Hujjatul Islam niki? Man ahata bi aktsaris sunnah. Ie saq taoq sebagian besar sunnah-sunnah di dalam agama Islam niki. Saq sirri wal alaniyah. Mun taoq hukum-hukum Islam saq nyate kance saq tersembunyi, saq rahasie kance saq zahir. Nikilah gelar Imam Al-Ghazali. Ie pun tekene aran Hujjatul Islam. Maka araq sopoq sebagian manusie dengan-dengan saq ndeq percaye karangan monumental Al-Imam Al-Ghazali niki napi aran? Aran kitab Ihya Ulumuddin. Masyhur niki kitab niki. Kitab monumental beliau yang namanya kitab Ihya Ulumuddin sampai hari ini masih tepelajahan, masih tebahas. Kitab yang belum ada yang mampu menyamai kitab beliau, kitab Ihya Ulumuddin niki. Tapi ada sebagian mangkin dengan-dengan saq tidak percaya siq kitab niki. Dengan saq meragukan isi kitab Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Al-Imamul Ghazali. Maka niki sampunan. Karena ilmu tiang pelungguh sami tidak bisa dibandingkan secuil pun kance ilmunya Al-Imamul Ghazali. Jadi, at ikuti bae enggaq. At ikuti ape jaq unin beliau, insyaallah ie lemaq tekance tekumpulan leq jelo akhirat. Alhamdulillahi haqqa hamdihi. Ha, baru mulai niki nggih. Baru mulai. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadin rasulihi wa abdihi wa ala alihi wa sahbihi man ba'dahu. Alhamdulillah, ay kullu hamdin lillah fayadkhulu fihi jami'ul mahamidil lati dzakaraha malaikatul arsy wal kursi wa sukkanu atbaqis samawat. Napi kenen kalimat alhamdulillah, maha puji bagi Allah, maha puji bagi Allah. Napi kenen puji bagi Allah adalah segala pujian. Segala pujian untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, masuk seluruh macam pujian. Pujian-pujian yang disebutkan oleh para malaikat. Pujian-pujian disebutkan oleh kursi wa sukkanu atbaqis samawat dan penduduk-penduduk langit. Karena makhluknya ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki bukan hanya manusia. Araq namanya malaikat. Malaikat niki diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya untuk memuji, hanya untuk berzikir. Ndeq napaq tebeng nafsu maraq tiang pelungguh sami. Maka masuk lingkup pujian-pujian niki untuk seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa jami'ul mahamidil lati dzakaraha jami'ul anbiya min Adam ila Muhammadin alaihi wassalatu wassalam. Dan semua pujian yang tersebut, saq sampun tersebut siq para nabi, sejak zaman Nabi Adam sampai Nabi pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jami'ul mahamidil lati dzakaraha jami'ul awliya'i wal ulama wa jami'ul khalqi. Dan semua pujian yang sudah disebutkan oleh seluruh para wali, para ulama, dan semua makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai saq puji Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka masuk leq kalimat alhamdulillah. Alhamdulillah. Pelungguh sami mengatakan, "Alhamdulillah, subhanallah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Masuk di dalam kalimat alhamdulillah. Alhamdulillah saq maraq berembe, haqqa hamdihi ay a'ammahu wa anhahu bil ijmali. Pujian saq sebener-bener pujian, ndeq napaq pujian saq setenge-setenge. Napi kenen a'ammahu wa anhahu bil ijmal. Saq di mana pujian-pujian niki tesebut siq pelungguh sami. Pokok segale macam pujian, iye wah niki. Saq tesebut secara ijmal. Bengkah batas ite puji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pujian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ndeq taq mampu yaq sebut secara tafsil, secara menyeluruh. Wa amma bit tafsil fa ya'jizul khalqu anhu. Lamun taq sebut pujian-pujian Allah Subhanahu wa Ta'ala secara tafsil, secara menyeluruh, ndeq taq mampu. Karena pujian tiang pelungguh sami tidak akan cukup untuk memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala sifat kesempurnaannya. Maka mbe saq engkah tetao puji Allah. Oh, aku tao aku puji Allah, alhamdulillah. Ayo wonten puji. Berembe tan puji Allah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallah. Yo, iye entan tao. Iye wonten puji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang puji langan segala pujian ndeq taq mampu. Karena kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki kita hanya diberikan sekediq ilmu. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ndeq tapaq tebeng ilmu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali hanya sedikit. Mana mungkin kemudian ite pengetahuan saq sedikit niki akan mampu kemudian memahami seluruh sifat, memahami seluruh zat kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mungkin, ibu-ibu, nggih. Wassalatu wassalamu ala khair khalqihi. Kemudian selanjutnya adalah salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila kaffatil khalqi, kepada seluruh makhluk, wa abdihi, dan hambanya Allah. Dan mangkin saq kedua adalah Nabi Muhammad, sahibul manaqib. Ada yang sebut Nabi Muhammad niki, siapa Nabi Muhammad? Niki tesebutan di dalam kitab niki dalam bentuk syair malahan. Tapi insya Allah, wah, naq ise ne. Kalau yang semedaq ise, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki, yaq kesebutan mangkin syair nggih, sifat beliau maraq berembe. Seandeq naraq eleq tiang pelungguh sami. Ana kal basyari laisa kal basyari. Ya Nabi Muhammad. Aku maraq manusia laguq ndeq maraq manusia. Manalah. Pade entan temangan, pade entan tenginem, pade entan merariq, tindoq. Tapi ndeq pade, manalah. Ana kal basyari laisa kal basyari. Tiang akan bacakan syair sifat Nabi Muhammad niki. Lam yahtalim qattun Taha mutlaqan abada, wa ma tatha'aba aslan fi madaz zamani. Minhu ad-dawwabu falam tahrab wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasan. Bi khalfihi ka amami ru'yatin thabatat, wa la yura atharu baulin minhu fi alan. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'isat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dhu fatan. Katifahu qad allata qauman idza jalasu indal wiladati sifyada bi mikhtatan. Hadzal khasaisu fahfazha takun aminan min syarri narin wa saraqin wa min mihan. Ini sifat Nabi Muhammad. Lam yahtalim qattun Taha mutlaqan abadan. Nabi Muhammad ndeq nuah ngimpi. Nabi Muhammad ndeq nuah Ngimpi. Lamun ite pasti ndeq araq dengan ndeq wah ngimpi. Ngimpi mungkin kance Dewi Persik nggih. Ngimpi mungkin kance sai aran malik saq lain-lain no. Luna Maya mungkin kance ngimpi nggih. Araq dengan saq ngaku ndeq wah ngimpi niki leq te. Saq mame khususnya nggih, pasti tuah ngimpi. Laguq Nabi Muhammad ndeq nuah ngimpi. Tejagaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutlak ndeq nuah ngimpi Nabi Muhammad niki. Wa ma tatha'aba aslan fi mada zaman. Wah dengoham ibu-ibu? Wah dengoham side? Kereng tengoh ngoham. Ya. Boleh tengandut pasti tengoh ngoham. Laguq Nabi Muhammad ndeq nuah ngoham. Berembe-rembe kengandut saq aran Nabi Muhammad niki ndeq nuah ngoham. Tejagaq malik siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ite sekediq-kediq, nah, lebih ke sepedaq mungkin baruq te araq dengan ngoham ape ndeq leq te baruq ni? Araq doang nggih. Ndeq taoq laguq sai jage saq ngoham niki, nggih. Minhud dawabu falam tahrab wa ma waqa'at. Ya. Dzubabatun abadan fi jismihil hasan. Sampai-sampai Nabi Muhammad niki, nggih, anden pun, ya, araq binatang, ya, langsung jinaq binatang buas niki siq Nabi Muhammad. Berembe-rembe ruen saq binatang niki kebuas, lamun dateng beliau langsung jinaq. Dait Nabi Muhammad niki pelungguh muah ente lamun araq, misal nyingken teleq napi aran, ndeq tuah mandi. Atau nyingken teleq pawon, ite nyingken temeriak. Atau nyingken teleq bermain leq mbe-mbe. Wah nyontlok ape aran, wah nyontok kelikit. Hah? Pastin wah nyontok kelikit leq awak te kan? Kereng te malah. Tiang be masih kereng nyontok kelikit leq awak te kan? Laguq Nabi Muhammad kelikit-kelikit ndeq wah nyelontok leq awak. Adeq saq taoq Nabi Muhammad niki kesempurne. Kelikit pun ndeq nuah bani nyontlok leq awak Nabi Muhammad niki. Jelas ibu-ibu? Jadi ndeq pade ite kance beliau nggih. Adeq saq, wah, pade ite temangan kance Nabi Muhammad, pade ite tetindoq. Ndeq, ye bede. Bi khalfihi ka amami ru'yatin thabatat. Nabi Muhammad niki, nggih, lamun ie pelungguh mangkin andang ben niki, andang juduh. Bau tekan mudi? Ndeq tebau. Ape leq mudi ndeq ketaoq? Wah kandang mudi jaq taoq kene baruq araq teken kan. Wah kandang mudi soal. Ya. Laguq Nabi Muhammad niki ngengat julun niki pade masih entan tao ngengat andang mudi. Ndeq napaq ketika ngengat julu, ndeq ngengat, ye napi aran? Universal. Mun ngengat julu, mudi endah mun engat. Ndeq napaq saq ite engat julu, ndeq tao engat mudi. Nabi Muhammad engat julu, pasti masih engat mudi. Ka amami ru'yatin. Pade pengengat julu kance pengengat mudi. Anden taq empuk-empuk, mun ite tempuk langan mudi, mun ite ngengat kan, pok, bocor te kan. Ndeq tetaoq soal. Laguq Nabi Muhammad, seandai naq terjadi peperangan, wah ngengat langsung ie bedoe mukjizat. Baun ngengat masih andang mudi, dakaq ndeq andang mudi. Wala yura dhilluhu fi syamsi dzu fatan. Ha, bagai misal nyangke kemene, araq ruen neneq kene imam kene. Ape aran? Lingon. Lamun araq dengan iniq bedoe lingon, baraq kelaun, ah. Adeq ndeq saq peteng laguq, nggih. Misalnya niki nganjeng, mun araq bedoe lingon jaq, ah, masih tejari manusie. Tapi Nabi Muhammad niki ndeq bedoe lingon. Ha, ni berembe coba, berembe saq aran Nabi Muhammad niki ndeq bedoe lingon. Nah, ketanyaan terus, ye kembe Nabi Muhammad ndeq bedoe lingon? Karena Nabi Muhammad niki adalah cahaya. Sedangkan lingon pelungguh sami niki mun senggitaq lingon karena sebab cahaya. Bun ndeq senggitaq lingon Nabi Muhammad niki, anggaplah matahari nggih. Bun ndeq senggitaq lingon Nabi Muhammad niki karena cahaya Nabi Muhammad niki mengalahkan cahaya matahari. Cahaya Nabi Muhammad niki mengalahkan cahaya neon niki misal. Maka wajar ndeq naraq lingon Nabi Muhammad. Contoh misal niki adalah lampu. Coba boyaqang ke lampu sorot. Ya kalah senoh cahaya sane siq lampu, maraq menolah keadaan. Ia pun ndeq bedoe lingon Nabi Muhammad. Karena beliau adalah cahaya, maka cahayanya beliau mengalahkan cahaya saq araq di dunia. Kalian sekali niki. Katifahu qad allata qauman idza jalasu. Nabi Muhammad pundak niki lamun tokol, seberembe-rembe ruen kelueq dengan pasti senggitaq. Misal tiang tokol maraq niki bedoe ke pundak. Misal saq muji, ndeq nengaq ruen tiang kodeq maraq mene. Karena tiang lebih bawah. Tapi Nabi Muhammad berembe pun tan tokol leq selopoq manusia, ribuan manusia tan tokol, embe-embe tan tokol. Entah leq tengaq, entah leq sedi, entah leq embe pun, pasti ia paling senggitaq toaq, paling senggitaq toaq. Meno berembe maraq model ngenyak. Maraq meno model Nabi Muhammad niki. Embe-embe tan tokol niki pasti senggitaq, ia paling senggitaq ruen toaq. Ndeq neaq ia misal gara-gara kodeqan kanak niki pasti bawaan ruen ni. Tapi Nabi Muhammad dakaq meno ruen lamun wah leq kerumunan lueq taun pasti ia paling senggitaq. Indal wiladati sibya dzabi mikhtatan. Nabi Muhammad ketika lahir langsung tesunat. Araq niki langsung tesunat kamu? Ha? Johan, wah tesunat langsung sekodeq. Ha? Pasti kita tesunat. Nah, Nabi Muhammad niki di antara khususiyah kekhususannya beliau, demen telahiran, dilahirkan dalam keadaan wah besunat. Nah, perlu tetaoq niki khususiyah Nabi tiang pelungguh sami niki. Adeq saq ndeq paran diriq mungkin adeq saq taoq niki di antara salah satu kelebihan, napi aran, zahiriyah beliau selain daripada mukjizat-mukjizat saq lain. Napi kemudian dilanjutkan sama beliau Imam Syekh Nawawi Al-Jawi. Khadzil khasaisu fahfazha takun aminan. Sifat-sifat ni apalan ni tekene. Adem saq aman. Sifat-sifat niki, kekhususan khususiyah Nabi Muhammad niki, fahfazha, hafalkan dia, takun aminan, maka ia menjadi aman. Min syarri narin, dari kejahatan api, wa min saraqin, dari maling, nggih, dari maling menjadi jimat jarin. Wa min mihanin, daripada cobaan, daripada masalah, daripada apapun. Jadi, ande taq apal misal niki, napi aran syair niki taq apal, ya. Bersalun telaguan misal. Misal santri, misalnya napalan si santri zaman. Maka insya Allah di antara salah satu fadilah kata Imam Nawawi Al-Jawi adalah ia terjaga, ia taman. Ndeq tapayaq bedoe masalah, ia teaman, ia tejaga langan kejahatan api, ia tejaga langan pencurian, ia tejaga langan mare bahaya saq lain. Nah, niki kelebihan daripada syair niki lamun taq taoq kekhususan khususiyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia kebacaan kalian sekali nggih. Niki araq leq YouTube lan maq mele apalan nggih. Mulai mele apalan siq pelungguh sami. Atau ada niki di kitab Maraqil Ubudiyah. Sendeqman ya, tutup pengajian niki nggih. Lam yahtalim qattun Taha mutlaqan abada, wa ma tatha'aba aslan fi madaz zamani. Minhu ad-dawabu falam tahrab wa ma waqa'at dzubabatun abadan fi jismihil hasan. Bi khalqihi ka amami ru'yatin thabatat, wa la yura atharu baulin minhu fi alan. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'isat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatan. Katifahu qad allata qauman idza jalasu indal wiladati sif yadal yada bi mikhtatan. Nah, niki bentuk syair. Nah, niki cara molah lah, oleh nama taq mele baca tapal. Di antara salah satu fadilah ni kadang satu kican aman. Pada maraq model misal hafal Asmaul Husna. Pada maraq model hafal silsilah keturunan Nabi Muhammad. Muhammad. Pasti dia punya fadilah, pasti dia punya keutamaan dan kelebihan. Nggih, ampura sampai niki tiang pelungguh sami sampaikan. Ndeqman araq bertanya karena ndeqman tama juk hukum niki nggih. Tapi kalau memang nanti ketika tiang berbicara maraq niki, lamun araq kayun yaq mele bertanya, minti nanti bisa Bapak Kiai punya mic untuk, nggih, sila. Di dalam bismillah niki huruf nun. Niki kan jaga orang-orang Islam. Masa niki huruf nun jaga orang-orang Islam niki napi maksudnya? Sambil julu ni julu. Huruf nun. Wan nunu nurul ma'rifah. Sambil kena. Islam. Oh, wal mimu. Wal mimu. Oh, niki wal ya'u yadullah ay hibbuhu ala ahlil Islam. Huruf ya bukan nun nggih. Huruf ya niki adalah tejaga siq Allah Subhanahu wa taala ala ahlil Islam. Dengan-dengan saq Islam. Di antara rahasia di kalimat bismillah. Jadi lamun kaq sebutan tengah sekeq, nggih. Di kalimat bismillahirrahmanirrahim niki sudah menyeluruh. Sudah menyuruh lamun tayaq taoq di antara salah satu rahasianya. Niki adalah salah sekecil sekerumit daripada rahasianya bismillahirrahmanirrahim yang bisa dizahirkan. Leq kalimat niki, lamun taq taoq silah pelungguh sami ketika mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Ketika pelungguh sami menyebut kalimat bismillahirrahmanirrahim, maka apa yang temauq tu? Ya kena. Yaq mauq kebahagiaan, yaq ente tetutupi kesalahan siq Allah Subhanahu wa taala, ndeq yaq sampai tersebar. Yaq mauq kecintaan Allah Subhanahu wa taala, yaq mauq kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, yaq mauq hidayah Allah Subhanahu wa taala. Yaq mauq ridho Allah Subhanahu wa taala, yaq tekican taubat siq Allah Subhanahu wa taala sendeqman mati. Kemudian yaq mauq pengebengan Allah Subhanahu wa taala leq dunia kance akhirat, yaq mauq cahaya makrifat, yaq mauq cahaya ketaatan siq Allah Subhanahu wa taala, yaq mauq pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Ye fadilah keutamaan lamun tiaq taoq bismillahirrahmanirrahim. Ye kena ni kalimat niki. Ibu terjelasan tangan sekeq langan ba, langan bismillah, adeq tekican mauq keberkahan Allah Subhanahu wa taala, langan sir, langan rahasia daripada setiap huruf saq araq leq bismillahirrahmanirrahim. Jadi lamun taq bahas tangan sekediq, tangan bismillah niki kan panjang sekali ya. Tapi cukuplah sebagai pembukaan leq tiang pelungguh sami, mana-mana lamun taq, oh, ternyata bismillahirrahmanirrahim niki ye beleq aran fadilah. Ternyata bismillahirrahman sampun kebaca bilang jelo niki, ye lueq janji Allah saq yaq mauq lamun tebaca dengan ikhlas, lamun tebaca dengan penuh harap, lamun tebaca dengan lamun tuah taoq saq maraq niki makna sir ngaran niki nggih, makna rahasia di dalam kalimat bismillahirrahmanirrahim. Nggih, sampunan nggih. Araq malik bertanya menan? Nggih. Niki sampun masih Isya. Silaq tepade bareng-bareng menutup pengajian niki, mudah-mudahan niki tetap istiqomah ibu-ibu nggih. Mudah-mudahan tetap tekican sehat. Inti lamun tuah tetap istiqomah, tetap sehat, nggih. Adeq saq tekican bae pelungguh sami niki meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ni tujuan dinaraq. Tiang hadir leq niki, tokol leq niki, pelungguh hadir leq niki pun ndeq naraq tujuan saq lain. Adeq saq tekican tetap ite mudah-mudahan teredaq siq Allah Subhanahu wa taala. Andeq pun tiaq tecabut nyawe, tebareh atau lemaq-kelemaq atau piran pun siq Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan tecabut nyawe dalam keadaan husnul khatimah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.